Allahu Akbar, muslimin muslimat sekalian. Kalau ustazah nak tanya pada tuan-puan, ya, puan-puan pernah rasa sedih tak? Kalau tak boleh jawab, angkat tangan je lah. Ya, siapa pernah rasa sedih, angkat tangan. Semua sekali pernah rasa sedih. Allahu Akbar. Yang bertanya ni pun tuan-puan pernah rasa sedih, rasa kecewa, rasa pedih, rasa terluka. Tapi pernahkah kita rasa sedih dan terluka dengan dakwaan orang musyrik yang mendustakan Allah Azza wa Jalla? Biasa sedih-sedih kita ni muslimin muslimat, sedih hal peribadi je lah. Sedih orang kata kita tua, salah teka umur kita, tak lalu makan terus. Ya, pergi kenuri, ada orang terjah umur kita. Ya, dia kata agaknya hajah ni sebaya nenek saya kot. Ya, tanya nenek umur berapa? 65. Kita baru 56, sedih. Tuan-puan sekalian, sedih kita betul-betul pada benda-benda emosi semata-mata. Sedih sampai kecewa, sedih sampai depression, ya, sedih sampai kemurungan. Tanya pada diri kita tuan-puan sekalian, pernah tak kita rasa Allahu Akbar sedihnya melihat maksiat di hadapan mata? Allah memberikan nikmat yang berbagai-bagai, bermacam-macam, bertali arus kepada manusia, kepada kita. Kemudian kita menggunakan nikmat itu untuk mendurhakai Allah. Allah kurniakan nikmat kepada manusia, manusia kurniakan nikmat itu untuk memaksiat Allah Azza wa Jalla. Kalau itu yang menjadi kesedihan kita, insya-Allah kesedihan itu akan menggerakkan kita untuk apa? Berdakwah, amar ma'ruf, nahi mungkar. Dan ini berlaku kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlalu pedih dan terluka mendengar tohmahan orang-orang kafir musyrik yang mengatakan macam-macam kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tuan-puan sekalian, Allah terlalu senang dengan ayat, dengan doa, dengan zikir, dengan lafaz yang kita sebut daripada lisan kita ataupun daripada hati kita yang menafikan segala bentuk syirik kepada Allah Azza wa Jalla, dan seterusnya kita mentauhidkan Allah. Allah terlalu senang dengan ayat-ayat yang seperti ini. Contoh yang pernah disebut dalam Al-Quran, dalam surah Al-Isra, ayat ujung sekali. Ya. Okey, saya rujuk Quran sekejap. Dalam surah Al-Isra, tuan-puan sekalian, ayat yang penghabisan sekali, iaitu ayat yang ke-111. Bagaimana bunyi ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qulil hamdulillahillazi lam yattakhidh walada ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Ini ayat ni, ini adalah ayat yang mengandungi maksud yang masya-Allah tuan-puan sekalian, maknanya menafikan segala bentuk dakwaan yang diberikan oleh kafir musyrik kepada Allah Azza wa Jalla. Nafi semua. Lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Termasuk surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Biar kita yang baca ni tuan-puan terasa apa? Ya Allah, pasti Allah menyenangi ketika mana aku membaca ayat-ayat ini. Pasti Allah suka dan redha sangat bila aku baca ayat ini. Sebab di sebalik itu, dakwaan-dakwaan kaum musyrik yang mendustakan Allah, itu adalah satu bentuk kemurkaan yang amat sangat daripada Allah Azza wa Jalla terhadap dakwaan-dakwaan tersebut. Jadi kita ni kontra.
Ya, kita tak cakap macam tu, kita tak dakwa macam tu kerana kita beriman kepada Allah. Alhamdulillah. Jadi kita menyebut sesuatu yang Allah sangat senang mendengarnya, sesuatu yang Allah sangat suka. Apa dia? Mentauhidkan Allah. Termasuklah surah Al-Isra ayat 111 yang saya baca tadi, dan terlebih khususnya kepada surah Al-Ikhlas. Muslimin muslimat, pernah satu ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, tapi Ustaz nyatakan ini hadis dhaif. Ya, pernah Nabi kita Muhammad SAW bertanya kepada sahabat, ya, sebab sahabat tu macam tanya dulu kepada Nabi, Nabi nak ke mana? Dan Nabi katakan Nabi nak bertemu dengan seseorang, ya, yang ada masalah, ada penyakit, ataupun nak jumpa orang sakit. Lalu bila Nabi tanya kepada orang yang sakit tu, ya, bersama dengan seorang sahabat yang ikut Nabi, Nabi tanya, kamu ni sakit apa? Dia jawab, aku sakit jiwa. Ya, dia jawab, aku sakit kat dalam ni. Bukan dia kata sakit bisul ke, ya, migraine ke, sakit jantung ke, tak. Dia kata aku sakit, dan jawapan dia tu merujuk kepada sakit yang kat dalam. Okey? Lalu Nabi SAW tanyakan kepada sahabat dulu, mau tak kamu aku ajarkan kalimah-kalimah untuk merawat sakit kat dalam ni? Lalu kalimah apa yang Nabi sebut? Nabi ajarkan tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut walhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhul. Nampak tak? Lebih kurang sama tu. Satu kalimah ataupun kalimah-kalimah yang boleh merawat apa saja penyakit kat dalam ni. Sakit kat dalam ni banyak, tuan-puan. Apa contoh sakit kat dalam? Dendam, dengki, tak redha, tak puas hati, benci, sakit hati, menyampah, tak syukur, risau, sedih, takut, ya, bergantung sangat dengan makhluk. Ini penyakit-penyakit kat dalam. Penyakit kat dalam ni, tuan-puan, Masya Allah, ia boleh menyebabkan kualiti kehidupan kita sangat merosot. Kat luar nampak sihat, tapi kenapa ni nampak macam orang sakit je? Kenapa ni nampak murung je? Yang sakit kat mana? Kat dalam. Kita tak puas hati dengan ketentuan Allah. Kita sakit hati dengan apa yang berlaku kepada kita. Kita sedih amat dengan perkara yang telah berlaku yang kita tak dapat. Kita takut sangat dengan masa depan, takut tu tak cukup, ni tak ada. Penyakit-penyakit itu telah Nabi sebutkan. Kalau menurut hadis tadi, Nabi ajarkan kalimah tawakkaltu. Ubat dia apa? Tawakal. Tawakal kepada siapa? Bergantung dengan siapa? Alal hayyil ladzi la yamut, pada zat yang maha hidup tidak mati-mati. Bergantung penuh pada zat yang hidup dan tidak timbul cerita mati ni. Ya, alal hayyil ladzi la yamut. Zat ini adalah Allah Azza wa Jalla. Aku bergantung kepada Allah yang maha hidup. Aku bergantung kepada Allah yang maha sempurna. Aku bergantung kepada Allah yang maha gagah perkasa. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut walhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada. Dan segala puji syukur kepada Allah yang tidak ada anak. Walhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk. Dan Allah yang tidak ada sekutu dalam kerajaannya, dalam kekuasaannya, dalam pemerintahannya, tak ada rakan kongsi, tuan-puan sekalian. Ya, kuasa Allah itu mutlak, qiyamuhu binafsih. Ya, Allah itu berdiri sendiri, tak ada rakan kongsi, tak perlu tanya kat sana, tak perlu minta tolong pihak ni, tak ada, semua tak ada. Allah Al-Ahadus Samad,
Allah yang Maha Esa. Bergantunglah kepadanya, bersyukurlah kepadanya. Walam yakul lahu waliyyun minadh-dhul, dan Allah yang tidak ada yang menolong daripada yang selainnya, ya, daripada selainnya yang hina, yang lemah, tak ada. Tak ada Allah minta tolong pun dengan sesiapa pun. Wa kabbirhu takbira, dan besarkanlah Allah dengan sebesar-besar ataupun dengan yang selayaknya. Jadi muslimin muslimat, bila kita bercakap tentang surah Al-Ikhlas, ya, tentang ayat-ayat tadi, maknanya apa? Inilah kunci dan jalan kebahagiaan dan kesejahteraan kita. Sebab itu kalau misal katalah tuan-puan dah tak tahu dah nak baca apa, ya ustazah, nak baca doa apa, ya, nak tenangkan hati, nak lapangkan hati, maka jawapan ustazah, kembalilah menghayati surah Al-Ikhlas. Kembalilah menghayati surah Al-Ikhlas. Qul, katakanlah wahai Muhammad, huwallahu ahad, Allah yang Maha Esa. Allahus samad, Allah itu adalah ilah yang bergantung kepadanya segala urusan. Jadi bila kita sebut tentang surah Al-Ikhlas, sebenarnya kita sedang bercakap tentang kesejahteraan hidup kita, kebahagiaan hidup kita. Kita sedang design tuan-puan hidup yang baik dan mati yang baik ada pada penghayatan surah Al-Ikhlas.